Iawn, bore da pawb. Nes I weld pawb yma yn yr adeilad. Mae'n just teimlo tipyn bach gwahanol gyda ni symud y cadeiriau o gwmpas tipyn bach. So mae'n neis just i kind of, weld hyn. So, croeso I pawb sy'n yma bore yma. Croeso I pawb sy'n gwylio adre. So mae camera di newid, dwi'n meddwl mae'r camera yn y gwylio dwi'n. So croeso I pawb sy'n gwylio adre. Mae'n neis I weld chi yma a'i cael bobl ymuno o'r lleol ac yn bell. Hen y bryd, dwi wedi darllen tipyn bach allan o'r 1 Chronicle sydd yn y Hen Testament. Ar y cyfer mae'n siarad am Brenin Dafydd a Solomon a pethau fel yna. Mae'n just, doedd ddim teml pan oedd Brenin Dafydd yn cychwyn. Oedd Dafydd really eisiau adeiladu teml lle mae pawb yn gallu dod I ymuno ac addoli Duw. A nath Duw dweud na, fydd y ti ddim yn adeiladu fo. Fydd dy mab Solomon yn adeiladu fo. But oedd Dafydd dechrau pethau, yn dechrau casglu pethau mwyn adeiladu'r teml. Ac nath o gofyn I pawb yr Israeliaid I gyd I dod hefo arian, arian go iawn, silver, and beth bynnag ganddyn nhw, just I helpu adeiladu. Oedd pawb dod lot o pethau yn gilydd, yn y diwedd, nath Solomon adeiladu teml hyfryd iawn, and fydd Mary actually yn siarad tipyn bach am hyn nes ymlaen. But, just ar ôl weld gyd o arian a pethau arall mae Israeliad di dod, oedd Dafydd just llawn moli o Duw, and oedd yn really edrych ymlaen at y teml cael ei adeiladu, and oedd yn just really, cyffroes am weld be fydd yn digwydd. And so, drws eisiau darllen tipyn bach o'r sort of ymateb Dafydd ar ôl weld be mae pawb di dod. So mae cynnan just yn darllen y tipyn bach allan o 1 Chronicles. So, 1 Chronicles 29, a wedyn adnod 10 I 13, ydy o. Dyma Dafydd yn ymoli'r arglwydd o flaen y gynulleidfa gyfan. O arglwydd, Duw ein tad Israel, rwy ti'n heiddi dy fendithio am byth bythoedd. O arglwydd, ti ydy'r Duw mawr, cryf, godidog ac enwog sy'n teyrnasu pob peth yn y nefoedd a'r ddaear. Ti ydy'r un sy'n ben ar y cwbl I gyd. Orddi wrth y ti mae pob cyfoeth ac anrhydedd yn dod, achos ti sy'n rheoli'r cwbl I gyd. Gen ti mae pob cryfder a nerth, a ti sy'n rhoi nerth I bobl ac yn ei gwneud nhw'n enwog. Diolch I ti ein Duw. Dyn ni'n moli dy enw bendigedig di. So dyna be oedd Dafydd yn dweud. Doedd gan, ar yr amser yna, doedd ddim teml, oedd Dafydd just yn really eisiau moli Duw. But wwan, da ni'n gallu just cyfarfod Duw unrhyw le, da ni'n gallu siarad gyda fo, and da ni ddim angen teml wwan oherwydd Iesu. And so, hyd yn oed mwy na Dafydd, da ni'n gwybod sut mae Duw'n achub ni a fath o'r perthynas gallwn ni cael hefo Duw. So, bore yma, nawn ni ymuno efo'n gilydd ac addoli yr un un Duw. So, os ydych chi eisiau sefyll, nawn ni canu. Bwysodd pŵer, bechod a thlyllwch, a chariad pwysig, nerthol a chryfach, brenin gogoniant, brenin brenhin o'i ddiw. Bwysgwyd ar ddeiar, a tharan sanctaidd, pwysyn ein gadael, heb wynt mewn syndod, brenin gogoniant, brenin brenhin o'i ddiw. Anhygol ras yw hwn, cariad I feth yw hwn, ni gymaint sydd y lle, ni cariad sydd yn oes, a roi dy fywyd lawr, I mi gael bod yn rhydd. O Iesu canol, fan bob peth mest I ni.
Pwy ddaw a'n hangen, yn ôl i'w drefn, pwy mnaw am ddifad, yn blentyn iddo, brenin gogoniant, brenin brenhin o'i ddiw. Pwy sy'n dreoli, byd mewn cyfiawnder, pwy sy'n tywynu, fel hamar ddisglaen, brenin gogoniant, brenin brenhin o'i ddiw. Anhygol ras yw hwn, cariad i feth yw hwn, mi gamrais ti fy lle, mi gaias ti fy nghrys, a roi dy fywyd law, i mi gael bod yn rhydd. O Iesu canaf, am bob peth mest i mi. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orchfygodd y beth. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orchfygodd y beth. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orchfygodd y beth. Teilwng yw'r oen gath ei ladd, teilwng yw'r brenin a orchfygodd y beth. Anhygol ras yw hwn, cariad i feth yw hwn, mi gymrais ti fy lle, mi gariais ti fy nghrys, a roi dy fywyd law, i mi gael bod yn rhydd. O Iesu canaf, am bob peth mest i mi. Bendigedig a mae'r tir yn cynhyrchu'r ffrwyth, a ddigoneg yn llifo rwydd. Bendigedig. Bendigedig am y byd fel diffieithio chi, ac yn crwydro anialwch cryn. Bendigedig. Wrth i tallwys dy fendithion, canaf dy glod. Wrth i'r tywyllwch gai amdanaf, dewis a ddweud. Bendigedig fa'r glwydd yw, bendigedig. Bendigedig fa'r glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Bendigedig a mae'r hael yn tywyni'n braf, ac y byd fel y dylai fod. Bendigedig. Bendigedig a mae dioddau a'r baich yn drwm, efo boen yn yr offrwm hwn. Bendigedig. Wrth i dallwch dy fendithion, canaf dy glod. Wrth i'r tywyllwch gai amdanaf,
dewis a bleid, bendigedigwyt a glwydd yw, bendigedigwyt, bendigedigwyt a glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Ti'n rhoi a chymru nôl, ti'n rhoi a chymru nôl, rwy'n dal i ddewis dweud, mae bendigedigwyt, ti'n rhoi a chymru nôl, ti'n rhoi a chymru nôl, rwy'n dal i ddewis dweud, mae bendigedigwyt. Bendigedigwyt ar glwydd yw, bendigedigwyt, bendigedigwyt ar glwydd yw, bendigedig yw dy enw byw. Chwiliais trwy'r byd, does dim yn bodlon ni, canmoliaeth di, drysor heili, mae'r cwbl mor wael, yn y cyffroethais fi, iachau fy rhwydd o hydymion, roi gobaith a cham, rwy'n cael o'n adam drwy gariadu. Oes dim byd sy'n well nag oed ti, a does dim byd sy'n well nag oed ti, a gloed dim byd, dim byd sy'n well nag oed ti. Dangos fy ngwendyn, a methyniau i gyd, a weli yn glir, ti dal i mi ffrind, achos diw y mynyddoedd, ydi diw y dyffrynoedd, does dim un man a siarad a gras, cadw yn staf. Os does dim byd sy'n well nag oed ti, a does dim byd sy'n well nag oed ti, a gloed dim byd, dim byd sy'n well nag oed ti. O, does dim byd sy'n well nag oed ti, a does dim byd sy'n well nag oed ti, a gloed dim byd, dim byd sy'n well nag oed ti. Ti'n troi'n galar yn dawnsio, ti'n rhoi mawl yn llechi dŵr, ti'n troi cwilydd yn obair, dim ond ti sy'n gallu gwneud. Ti'n troi beddi yn erddyn, ti'n troi esgyn yn fyddin, ti'n troi moraidd yn pryfyd, dim ond ti sy'n gallu gwneud. O, does dim byd sy'n well nag oed ti, a does dim byd sy'n well nag oed ti, a gloed dim byd, dim byd sy'n well nag oed ti.
Ti'n troi beddau yn eri, ti'n troi esgyn yn fyddin, ti'n troi moraidd yn brifin, dim ond ti sy'n gallu gwneud. O, Duw, ti'n mwy na unrhyw beth. Does dim byd sy'n well nag o'i ti. Dim ond ti sy'n gallu wneud. Ond dyna pam da ni'n yma bore yma, mwyn rhoi clod i chdi, Duw. Moli dy enw di. O, Duw, just bendithio gweddill y gwasanaeth, bendithio Mari, wrth i'n dod i rhannu'r gair gyda ni. Ond Duw, beth bynnag da ni'n neud tro'r wythnos sy'n dod, helpu ni rhoi ti yn gyntaf. Amen. Diolch Martin a band. Bore da pawb. Mae'n lyflu bod yma. Bore da i pawb sy'n gwylio adra hefyd. So yn gyntaf y cyhoeddiadau. Casgliad, manylion ar y sgrin, dwi'n cymryd fod sut i roi trwy neges testun. Mae yna plat yng nghefn y capel. Neu os da chi, mae gennych chi diddordeb yn rhoi yn rheolaidd a talu gifdau trwy rhywbeth o enw stewardship, mae yna manylion ar wefan Caersalem am hynny. Grwpiau cymuned dros yr haf. Does na ddim grwpiau cymuned fel arferol lle, ond da ni'n joinio mewn un grŵp pob nos Fawrth ar Zoom am 6:30. Fydd y grŵp yma'n cyfarfod eto nos Fawrth yma. Os da chi ddim hefo'r manylion a da chi eisiau ymuno, plis cysylltiwch ag Arwel. Dydd Sul nesa, Cadi yn arwain yr arddoliad a mae Rhodri yn pregethu, so da ni'n edrych ymlaen at hynny. A rwan, does dim rhaid cofrestru ar gyfer oedfaon, sydd yn step arall tuag at ella rhyw fath yn ôl marwyd. Mae'n lyflu weld chydig bach mwy o bobl i fewn bore yma. Mae'n dal yn saff yma wrth gwrs, a pawb o dal yn gwisgo mygydau, ond does dim rhaid cofrestru, ond da ni yn cymryd manylion pawb ar gyfer track and trace rhag ofyn. Ag pedwerydd, da ni'n edrych ymlaen i groesawu Hannah yma mis Medi fel intern ar ôl interniaeth bendithiol llwyddiannus iawn gyda Lowri dros y flwyddyn dwytha. Mae yna cyfle i ni fel eglwys cyfrannu at costau'r interniaeth. A os fyswch chi licio cyfrannu tuag at hynny, mae yna manylion ar y wefan a mae yna link arbennig sut da ni'n gallu cefnogi hynny. Ond peth mwyaf da ni'n gofyn am wrth gwrs ydy gweddiau. So please byddwch yn gweddio dros Hannah dros yr wythnosau nesaf wrth i hi paratoi i dod at hynny. Ac yn ola, yn y cyhoeddiadau, mae yna wedi bod newyddion, teulu, caffal, cyffroes iawn wythnos yma. Dwi'n siŵr bod lot o chi wedi clywed bod Elin a Rhodri wedi diweddio. A da ni mor hapus dros da chi fel cwpl fel a'ch teuluoedd chi hefyd. Di Elin ddim yma, mae Rhodri yma, dwi'n edrych arno fo, ond llongyfarchiadau enfawr, a da ni mor falch dros da chi. Ia, be am i ni gweddio cyn i fi mynd ymlaen i'r pregeth. O Duw Dad, dwi'n diolch i ti am y fraint mae o'i dod yma bore yma ag i ymuno o bell hefyd, i dod at yn gilydd fel teulu i addoli ti ag i dysgu o dy air. Da ni diolch bod ti yma gyda ni. Da ni diolch bod ti gyda y bobl sydd yn gwylio o adra hefyd. Duw, da ni moli dy enw di. Da ni yn dathlu gyda rhai yn ein plith a rhai yn ein teulu sydd yn dathlu. Da ni diolch am Rhodri ac Elin a'r newyddion hyfryd hwnna. Da ni'n gweddio dy fendith arnyn nhw. A da ni hefyd gweddio Duw am pobl yn ein teulu yn ein plith sydd yn mynd trwy adegau anodd ar hyn o bryd. A da ni'n gweddio am dy nerth a dy gysur iddyn nhw.
A da ni'n diolch Duw bod da ni yn teulu, a da ni'n diolch Duw bod ti yn galw ni i moli ti, fel da ni wedi canu yn y can yna. Pe mae pethau'n da a pa mae pethau'n anodd, a dyna da ni'n dewis wneud. So dwi'n gweddio Duw fyddi di gyda ni wan wrth i ni sbio ar dy air i trwy dy ysbryd glân Duw, neu di siarad i ni, please. Amen. Wel, da ni fel teulu wedi datblygu bach o hobi newydd dros y misoedd dwytha. Diolch i Andy a Hef, a hefyd teulu Roberts, oedd di gwahodd ni gwahanol adegau i mynd allan ar y dŵr yn gwahanol lefydd. Da ni wedi buddsoddi mewn paddleboard a kayak, a da ni'n hoffi mynd i llyn Llanberis am dro. So ni'n licio deud, da ni jyst yn taflu'r pethau i fewn i'r car a offa ni, ond mae'n cymryd tua awr neu ddwy ni cael pob dim at ei gilydd, offa ni, a fel arfer da ni wedi anhofio lot o bethau erbyn cyrraedd, ond ta waith. Dwi'n gwybod os da chi wedi sylwi pan mae pobl yn mynd i fewn i dŵr unau mewn llyn neu yn y môr. Mae yna gwahanol styles, does, o sort of mynd i'r dŵr. A dwi'n meddwl yn teulu ni, mae'n deg i deud, da ni'n sort of cyfro'r spectrum. Dwi ar un ochr o'r spectrum yn licio mynd yn aradeg iawn. Mae un troed yn mynd, a dwi'n dod i arfer efo'r oerni y dŵr, a mae'r troed arall yn mynd. A dwi'n aradeg iawn yn mynd i fewn i'r dŵr. Dwi'n licio yn Llanberis, dwi wrth fy modd yn edrych i fyny ar y mynyddoedd. Dwi'n cymryd i fewn y golygfeydd. Dwi'n licio gweld busnesu pwy arall sydd yna, wneud bach o asesiad risg. A, you know, you get the picture. Ar ochr arall y spectrum, mae Lydia, sydd yn agor y drws y car, neidio allan o'r car, rhedeg i'r jeti, rhedeg ar hyd y jeti a bomio i fewn i'r dŵr hefo splash mawr. A mae Caleb a Martin rwla rhwng y ddwy ohonyn ni, dwi'n meddwl. Ond wrth i fi dechrau paratoi y pregaeth yma rhai wythnosau nôl, o'n i'n meddwl am hyn, achos oedd o'n teimlo, mae'r adnodau da ni'n edrych ar heddiw, da ni'n mynd syth i fewn, mae'n rhoi warning i chi, syth i fewn, i lle mae Iesu yn marw. A oedd o'n teimlo'n bach fel, oedden ni'n neud rhyw jump mawr, Lydia style i fewn iddo fo. A o'n i bach yn anghyffyrddus efo hynny. Dwi'n hoffi, os dwi'n darllen am rhywbeth arwyddocaol yn y sgrythyr, dwi'n licio gweld beth sy'n dod cyn. Dwi'n licio cymryd o'n aradeg i fewn i'r lle yna. A fel arfer pan da ni darllen am y groes, wrth gwrs, da ni'n darllen am y swperola, dydan, am gardd Gethsemane. Da ni'n cymryd o'n aradeg i'r moment yno oedd Iesu fod ar y groes. O'n i am deud i chi, bear with me, da ni'n neidio i fewn mewn ffordd heddiw. Ond wedyn, ar y ffordd nôl o gwyliau ni ddwy, nes i gwrando ar pregaeth John Robinson o wythnos dwytha. A os da chi heb gwrando y gand arna, please, gnewch, mae'n ffantastig. Ac wrth gwrs wythnos dwytha, os oeddech chi yma, fyddech chi'n gwybod oedd John di pregethu ar y groes am un o'r gweddiau Iesu cyn y gweddi da ni'n edrych ar rwan. A felly, i'r rhai o chi sydd wedi gwrando ar hwnna, da chi wedi cael mwy o fatha cerdded yn aradeg i'r pwynt yma, y ffordd dwi'n licio gwneud pethau. Ond ba bynnag ffordd, os oeddech chi yma wythnos dwytha, neu nathach chi clywed, a felly da chi wedi bod yn myfyrio ar Iesu ar y groes, ar ei morwolaeth o. Nes nathach chi ddim, a da ni'n neidio syth i fewn. Dwi'n just yn really gweddio fydd Duw yn bendithio chi trwy'r geiriau yma bore yma. So, dyma'r darlleniad. Da ni'n sbio ar Luc 23 heddiw. Dim ond 3 adnod bach, ond maen nhw'n dwfn iawn, gyfoethog iawn. So, Luc 23, 44 i 46. Roedd hi tua chanol dydd erbyn hyn, ac aeth yn hollol dywyll drwy'r wlad i gyd, hyd 3 o'r gloch y pnawn. Roedd fel petai golau'r haul wedi diffodd. Dyna pryd wnaeth y llen hir oedd yn hongian yn y deml rhwygo yn ei hanner. A dyma Iesu'n gweiddi'n uchel, Dad, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di. Ac ar ôl dweud hynny, stopiodd yn adlu a marw. So, dyn ni sbio yn ystod mis Awst, yn ystod y gwyliau'r ha, a rhai o gweddiau Iesu yn y Testament Newydd. Cyfres byr,
yn yr wythnosau yma. A bore yma, da ni'n edrych ar y brawddeg yma. Dad, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di. A fel nath John sôn wythnos dwytha, mae yna 7 dywediad gan Iesu ar y groes. Mae'r Efengylau yn recordio 7 peth mae Iesu'n dweud ar y groes. A wythnos dwytha, oedd John yn pregethu ar y pedwerydd, fy niw, pam wyt wedi troi dy gefn arna i. A da ni heddiw am edrych ar yr un ola, y 7fed. Dad, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di. A fel o'n i'n deud, da ni'n landio yn y stori yma heb y sort of, beth sydd wedi mynd cyn, ond da ni'n landio yma mewn lle difrifol, lle trist ofnadwy. Mae Iesu Grist, mab Dduw, oedd erioed i wneud dim byd o'i le yn marw, yn marwolaeth erchyll yma. A cyn i ni edrych ar y geiriau, y gweddi, gad i ni jyst edrych yn fyr yn sydyn ar y 2 digwyddiad mae Luc yn recordio cyn y gweddi yma. Mae yna 2 beth yn does. Mae'n sôn am y tywyllwch. Doedd tywyllwch mawr dros y wlad am 2 awr. Jyst meddyliach am hyn am ychydig. Mae'n hawdd darllen hwnna a symud ymlaen. Ond tywyllwch yng nghanol dydd. Fysa fod i bod yn dychrynllyd iawn i'r bobl oedd yna'n ofnus iawn. Beth oedd yn digwydd? Nawr mae rhai pobl trwy hanes wedi trio gliro fel hyn. Eclips o'r haul oedd o. Dyna gyd oedd yn digwydd. Ond na, mae eclips o'r haul yn para munudau. Nath hwnt para 2 awr. A dydw i ddim yn expert ar y pethau yma o gwbl. Ond oedd o'r adeg y Pasg, doedd? Adeg y Passover, da ni'n gwybod hynny. A oedd hwnna, apparently, pob tro yn cael ei dathlu adeg lleiad llawn. A, apparently, ar gyfer solar eclipse, mae angen lleiad newydd, new moon, dim lleiad llawn. Mae'n anhosib i eclipse digwydd pan mae'n lleiad llawn. So dim eclipse oedd o. Mae'n rhywbeth uwch naturiol yn digwydd fama. A mae'r Beibl ddim yn deud i ni pam, na sut mae hyn yn digwydd. Ond mae'n fatha bod y greadigaeth yn ymatab mewn ffordd dramatig i'r digwyddiadau ofnadwy yma sy'n digwydd ar y groes yn dydy. Tywyllwch yn dod dros y gwlad. Mae'n anodd dychmygu'r peth, ond natur creadigaeth yn ymatab. A'r ail peth, y llen yn y deml yn rhwygo. A oedd Martin di sôn gyna am y deml yn doedd. I dall arwyddocad y llen yma, mae rhaid edrych nôl i'r Hen Testament a dall be oedd yn mynd ymlaen. Fel oedd Martin deud, oedd pobl Duw wedi cael gorchmyn i adeiladu'r deml yma. Oedd Duw wedi deud nhw'n adeiladu teml, a oedd yna manylion fanwl iawn o sut mae'r deml i fod i edrych. A yn canol y teml, oedd Duw wedi deud i'w bobl dda adeiladu y lle mwyaf sanctaidd. The Holy of Holies. A yn y lle mwyaf sanctaidd yma, dyna lle sa Duw yn bresennol ar y ddeiar. Dyna lle oedd Duw yn dewis bod yn bresennol. Oedd o'n lle arbennig iawn. A dim ond un person yn cael ei mynd i fewn i'r lle mwyaf sanctaidd yma pob blwyddyn. Yr arch o ffeiriau, just unwaith y flwyddyn, oedd o'n cael mynd i fewn. Oedd pawb arall gorfod aros yn bell. Oedd y llen yma fel symbol o y gwahaniaeth rhwng Duw yn ei sancteiddrwydd a pobl yn ein pechod. A apparently, oedd un commentary deud bod y llen yma 18 metr o uchder. A mi hwnna'n uwch na'r to yma, dydy, dwi'n cymryd. Rwy'n gwybod pa mor uchel mae'r adeilad yma? Na, di arwel ddim. Ond oedd o'n glamp o llen o defnydd drwchus iawn. Mae gennym ni llyfr plant hyfryd adra o enw The Garden, The Curtain and the Cross. A mae o'n llyfr plant, ond mae o'n llawn gwirionedd anhygoel am y Beibl, am hanes y Beibl. A mae o'n sôn am y llen yma fel God's Big Keep Out sign.
A pan nath y pobl gadael Eden, pan nath Adam a Eva gadael Eden, oedd na arwydd fanna keep out. A yna, yn y deml, pan nath Duw dewis dod a fod yn presennol ar y ddeiar, yn y lle mwy o sanctaidd yma, mae'r llen yma fel God's big keep out sign. A mae yna refrain yn mynd trwy'r llyfr yma fel rhyw cytsgan, because of your sin, you can't come in. A oedd y llen yn y symbol yna, fel o'n i'n deud, o sancteirwydd Duw yn gwahanu ni, wel, y pechod ni yn gwahanu ni o sancteirwydd Duw. Ac am ganrifoedd oedd y llen yma wedi hongian yn ei le. A beth sy'n digwydd ar y groes? Mae'r llen yn cael ei rhwygo. Nath John eto wythnos dwytha sôn am 1 Corinthiaid 5:21, lle da ni'n dall peth o beth sy'n mynd ymlaen ar y groes. Mae o'n deud, wnaeth Iesu ddim pechu, ond dyma Duw yn ei wneud en offrwm dros bechod ar ein rhan ni. Da ni'n gallu byw mewn perthynas iawn gyda Duw trwy ein perthynas gydag Ef. Pan oedd Iesu'n hongian ar y groes, oedd o ddim yn just yn poen a loes corfforol, oedd o'n teimlo, ond oedd o'n cario pechod y byd, yn talu'r pris, oedd yn ni yn heiddi, oedd pobl yn heiddi. Gwneud y ffordd i ni mynd i fewn i bresenoldeb Duw. Ac ar ôl y 2 awr o dywyllwch yma, mae'r llen yn rhwygo. A dwi'n caru, mae Luke jyst yn deud bod o'n rhwygo yn ei hanner, yn dydi, ond yn y Matthew, mae'n rhoi y manylun yma, mae'n deud bod o'n rhwygo o'r top i'r gwaelod. A dwi'n caru hwnna, achos os oedd pobl wedi rhwygo fo, sef o'r gwylod i'r top fysa, ond Duw oedd yn neud y rhwygo o'r top i'r gwylod. A mae'r llyfr plant ma'n ni'n cyfeirio at yn deud, God ripped up the keep out sign. Ac yn lle deud, because of our sin we can't go in, oedd yn deud, God's wonderful place is open again, because Jesus died, we can go in. So bod fatha bod oherwydd Iesu yn mynd trwy be nath o ar y groes, yn cario'n pechod ni, yn talu y pris, mae Duw yn rhwygo'r llen na, yn rhwygo'r symbol yna o'r rhwystyr oedd rhwng Duw a'i bobl. Yn symboleiddio bod da ni wwan, wrth i ni ymddiriad ar gwaith Iesu yn y groes, gallu mynd i fewn i bresenoldeb Duw. Does dim byd, does dim llen. Mae gen y llen ddim rôl rhagor, achos mae Iesu wedi wneud y gwaith a da ni'n medru bod yn bresenoldeb Duw. Ond ni'n licio un peth nes i darllen hefyd, bod o'n hefyd yn mewn symboleiddio Duw yn dod allan o'r lle yna i fewn i'r byd hefyd trwy ysbryd glân. Mae'r crwystyr yna wedi mynd, mae'r ffordd wedi cael ei wneud yn agor. Os dwi jyst yn darllen Hebrea 10, mae hwn yn egluro be dwi'n newydd deud mewn ffordd lot gwell. Felly, ffrindiau anwyl, gallwn bellach mynd i fewn i'r lle mwyaf sanctaidd yn y nefoedd am fod gwaed Iesu wedi dywallt yn Aberth. Dyma'r ffordd newydd sydd wedi hagor i ni drwy'r llen. Am fod Iesu wedi aberthu ei gorff ei hun, y ffordd i fywyd. Mae gyda ni'r Meseia, yr archoffeiriad gwych gyda awdurdod dros deulu Duw. Felly gadewch i ni glosio at Duw gyda hyder, didwyll a'i drystio fe'n llwyr. Mae'n cydwybod eog ni wedi'n glanhau drwy i'w waed gael ei daenellu arno ni, a da ni wedi golchi a dŵr glân. Amazing. So dyna mi mynd ymlaen wan felly i edrych ar y geiriau Iesu, y gweddi yma. Da ni'n darllen adnod 46. Mae Iesu'n gweiddi'n uchel, Dad, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di. Oedd John yn egluro wythnos dwytha, oedd y geiriau oedd Iesu wedi deud cyn hynny wedi dod o Salm 22, os da chi'n cofio. Mae geiriau yma hefyd, mae Iesu yn quotio Salm 31, adnod 5.
sy'n deud, dwi'n rhoi fy mywyd yn dy ddwylo di. A mae'n mynd ymlaen i deud, dwi'n gwybod y gwneud i fy ryddhau achos ti o arglwydd ydy'r Duw ffyddlon. Neu darllen hwnna eto. Dwi'n rhoi fy mywyd yn dy ddwylo di. Dwi'n gwybod y gwneud i fy ryddhau achos o arglwydd. Achos ti o arglwydd ydy'r Duw ffyddlon. So Psalm 31, adnod 5. Nawr, oedd y geiriau yma yn y salm yma yn rhan o gweddi fysa'r Iddewon yn deud cyn mynd i'r gwely, cyn mynd i gysgu. Fysa Iesu wedi gweddio y geiriau yma llwyth o weithiau cyn hyn. Fysa nhw'n geiriau cyfarwydd iawn i Iesu ag i'r pobl oedd yn gwylio, yr Iddewon o leia oedd yn gwylio. So be fedrwn ni dysgu ohonyn nhw? Dwi'n meddwl mae yna 3 peth. Yn gyntaf, maen nhw'n eiriau o intimacy. Maen nhw'n dangos agosatrwydd rhwng Iesu a Duw y Tad. Mae Iesu wedi cyrraedd y pwynt wan lle mae o ar fin marw. Ar ôl deud y geiriau yma, mae o anadlu ei anadl ola. A so ni'n cofio ar y geiriau y gweddi cyn un yma, nath John sôn am wythnos dwytha, fy niw mae Iesu'n deud, yn y poen, y gweddi anodd na, lle mae yna'r pellter yma rhwng Iesu a Duw. Ond erbyn y pwynt yma, mae'r agosatrwydd yna. Yn ôl, mae Iesu yn cyfeirio at Duw fel ei dad. Yr un ffordd mae o wedi wneud trwy i wynedogaeth, trwy fywyd ar y ddeiar, mae o'n galw Duw yn tad. Mae yna agosatrwydd, mae yna intimacy, mae yna perthynas anhygoel o agos, a da ni'n gweld o yn y brawddeg ola yma. Yn ail, maen nhw'n geiriau o ymddiriad. Mae Iesu yn gwynebu y gelyn mwyaf, sef marwolaeth. Ond mae o'n gwybod bod Duw gyda fo. Mae o'n ymddiriad yn ewyllus Duw yn y pwynt yma. Mae'r gair rhoi, dwi'n rhoi fy ysbryd yn dy ddwylo di, yn golygu cymitio neu entrystio. Mae yna ymddiriad yna, dwi'n entrystio fy hun i fewn i dy ddwylo di, mae Iesu'n deud. Wrth i Iesu marw, mae o'n ymddiriad ei hun i freichiau ei dad. Mae'n gwybod bod Duw yn ffyddlon, a mae'n gwybod fydd o'n gyflawn i be mae wedi gynllunio o'r cychwyn i wneud. Mae Iesu'n gwybod lle mae o'n mynd. Yn gynharach yn Luc, da ni'n darllen am sgwrs rhwng Iesu a'r 2 troseddwr oedd pob ochr iddo fo ar y groes. Mae un o'r troseddwyr yn rejectio fo, ond mae'r llall yn ymateb i Iesu. Dyna ni darllen yn Luc 23, 39 i 43. Yna, dyma un o'r troseddwyr oedd yn hongian yno yn dechrau regu. Onid ti ydy'r Meseia, achub dy hun, a ninnau hefyd. Ond dyma'r troseddwr arall yn ei geryddu. Does arna ti ddim ond Duw a thithau ar fin marw hefyd. Dyn ni'n heiddi cael ein cosbi am yr hyn weithio ni, ond wnaeth hwn ddim byd o'i le. Yna meddai, Iesu cofio amdanau pan fydda dyn teyrnasu, a dyma Iesu'n ymateb, wir i ti, cei di ddod gyda mi i baradwys heddiw. Oedd Iesu medru ymddiried yn y tad oherwydd oedd o'n gwybod i le oedd o'n mynd. Oedd o'n gwybod dydy marwolaeth dim diwedd y daith. Yn Ioan 10:17, mae Iesu yn sôn am ei hun yn y darn yma, mae Iesu deud fod i'r bugel da. A mae'r adnod yma, 17, yn deud, mae Iesu'n deud i'r pobl, mae fy nhad yn fy ngharu i am fy mod i mynd i farw yn wirfoddol mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. Mae Iesu medru ymddiried yn Duw y Tad oherwydd bod o'n gwybod. Mae o'n gwybod mi fydd o yn bresenoldeb y Tad, a mae o'n gwybod hefyd fydd o'n dod yn ôl i gorff atgyfodiedig. Dydy Iesu ddim yn galw allan mewn ofyn. Mae'r gweddi ola yma ddim yn gweddi o ofyn.
Mae o'n gweddi o ymddiried. Mae gen Iesu y sicrwydd cadarn yma, fydd Duw yn ffyddlon. Os da ni wedi ymddiried yn Iesu, da ni hefyd hefo'r gobaith sicr yma. Dim oherwydd dim byd da ni wedi wneud, ond oherwydd gwaith Iesu ar y groes. So mae yna intimacy, mae yna ymddiriad, ac yn ola, mae yna geiriau o ildiad, submission. Mae Iesu yn rhoi ei fywyd i fyny ar y moment yma, a nadlu ei anadl olaf. Ond mae yna, fasa bod yna heddwch yn y geiriau yma, oherwydd mae o'n ildio i Duw. Mae Iesu yn fodlon. Mae'r geiriau yma'n dangos bod o'n barod i marw. Da ni'n clywed bod o'n gweiddi'n uchel. Mae hein yn geiriau penderfynol. Nath Iesu dewis mynd i'r groes. Trwy ei fywyd, mae o'n gyfeirio at y dioddefan sydd i ddod. Mae o'n rhagfynegu marwolaeth o. Fel nes i darllen gyna, rhai munudau yn ôl, Ioan 10:17. Nath o deud yn dod, mae fy nhad yn ngharu am fy mod i mynd i farw'n wirfoddol mwyn dod yn ôl yn fyw wedyn. A mae'n mynd ymlaen i deud, does neb yn cymryd fy mywyd oddi arna i, fi fy hun sy'n dewis rhoi fy mywyd yn wirfoddol. Mae gen i'r gallu i'w roi a'r gallu i cymryd nôl eto. Mae fy nhad wedi deud wrth ei beth i'w wneud. Yn gynharach, yn gardd Gethsemane, pan mae yna milwr yn dod i arestio Iesu, a mae Pedr, un o disgyblion Iesu, un o ffrindiau Iesu, yn tynnu'r clefydd allan, a mae o'n tharo y gwas, rhyw gwasg yn torri glist i ffwrdd. A mae Iesu'n deud iddo, Pedr, cadw dy glefydd. A mae'n deud, wyt ti ddim yn sylweddoli y gallwn ni alw ar fy nhad am help, a byddai'n anfon miloedd ar filoedd o angylion ar unwaith. Ond sut wedyn fydd yr ysgrifau sanctau sy'n dweud o'r rhaid i hyn i gyd ddigwydd yn dod yn wir. Roedd Iesu yn Duw ac oedd o'n ddyn, fully God, fully human. Ac yn ei diwdod fo, fysa fo wedi gallu galw ar angylion i dod i achub o'r groes. Fysa fo'n gallu galw ar pŵer nefoedd i ddod i achub o. Oedd i wrth marwolaeth, ond nath o dewis peidio yn wneud hynny. Nath Iesu dewis mynd i'r groes, nath o dewis aros ar y groes. Ac ar y pwynt yma, da ni'n darllen na, mae o'n dewis i roed ei ysbryd drosodd. Mae gwaith o wedi ei wneud. Oedd o wedi wneud popeth oedd o wedi dod i wneud. Oedd o ar diwedd y daith fel dyn ar i'r pwynt yma. Yn Beibl, yn Efengil Ioan, mae un o'r dywediadau Iesu na un o'r 7 gorffenwyd yn tydyn. Yn Beibl.net, mae'r cwbl wedi i'w wneud. A mae'r gair yna yn y Groeg, mae o'n gair sydd yn y perfect tense. I rai sy'n licio gramadeg. Mae'n golygu mae o wedi gorffan a fydd o'n aros yn gorffan am byth. Mae hyn yn datganiad o fuddugoliaeth. Mae Iesu wedi wneud be oedd o wedi dod i gwneud. Yn fwriadol, yn gwirfoddol a mewn cariad perffaith. Mae Iesu yn dewis marw yn ein lle ni. A da ni gweld hwn yn y brawddeg yma, y dewis yna, yr ildio, dewis ildio i ffordd a ewyllus y tad. A wrth gwrs, o'n i'n gwybod di'r stori ddim yn gorffan fama. 3 diwrnod wedyn, mae Duw yn codi Iesu o'r bedd yn tydi. Mae'r vindication yn dod bod Iesu yn pwy mae o wedi deud. Mae o mab Duw, mae o'r Meseia, a mae o wedi cael y fuddugoliaeth dros pechod, dros marwolaeth. So be di ymateb ni i hyn bore yma? Be da ni'n gallu dysgu i ni'n hunan o'r gweddi yma? Wel, dwi'n meddwl y 3 pwynt yna. Intimacy gynta.
Mae Duw yn galw ni i fewn i'r intimacy na o Iesu gyda'i dad. Yn 1 Ioan 3, adnod 1, mae'n deud, meddyliwch mor aruthrol fawr ydy cariad mae'r tad wedi ddangos ato ni. Dyn ni'n cael ei galw'n blant Duw, a mae'n berffaith wir. Da ni yn cael galw Duw yn tad, dad. Papa, da ni wedi bod fel hefo fy chwaer wythnos yma, mae tad, mae hi wedi prodi rwy'n o Colombia, mae o'n siarad Sbeineg i Carys y ferfach. Papa, oedd hi'n deud, rhedeg rown, papa. Da ni'n cael galw Duw y gair agos na, Abba, papa, tad, dad. Mae Duw eisiau'r agosatrwydd na gyda ni. So'n gyntaf intimacy, yn ail ymddiried. Mae Duw yn eisiau ni ymddiried ynddo fo. Y peth mwyaf, yda ni dwi ymddiried ein dyfodol iddo fo, ein dyfodol teyrnasol. Yda ni wedi ymddiried yn gwaith Iesu ar y groes, y gwaith da ni wedi clywed am heddiw. Nes i sôn gyna doedd, os da ni wedi, mae gyna ni'r gobaith sicr yna o lle byddwn ni'n mynd ar ôl marwolaeth. A mae'r gwahoddiad ar agor i ni bora i ymddiried iddo fo, i'r rhai sydd yn cario ymlaen i ymddiried, a i'r rhai sydd ella ddim wedi ymddiried eto. Mae yna gwahoddiad i chi bora yma i ymddiried yn gwaith Iesu ar y groes, i dod i fewn lle mae tro gyntaf i'r perthynas agos yna hefo Duw y Tad. A mae Duw hefyd eisiau ni ar ein bywyda ni o dydd i ddydd i ymddiried ynddo fo. I gwybod bod o'n ffyddlon. Mae o eisiau'r gorau i ni. Mae o eisiau ni ymddiried ynddo fo hefo ein frustrations, y pethau sy'n digaloni ni, y brwydrau, y pethau sy'n poeni ni. Da ni angen dod yn nhw at Iesu, gofyn iddo fo am ei wyllus o ac ymddiried ynddo fo. Ac yn drydydd, mae'n galw i ni ildio iddo fo hefyd. A mae o'n cysylltiedig iawn gyda ymddiried yn dydy. Da ni'n ildio herwydd. Da ni'n ymddiried. A mae yna galwad ar ni just wneud check pob un a hyn o'n bywyd ni. Yda ni yn ildio i Iesu yn pob ffordd, yn pob lle yn ein bywyd ni. Cos dyna'r galwad. A da ni'n medru oherwydd y cariad perffaith na sgyn Duw tuag ata ni, a'r ffaith da ni'n medru ymddiried yn fo yn bob dim. So, os ni'n licio gweddio, ella wrth i'r band dod i fyny. A wedyn byddwn ni'n canu ein can ola. Duw Dad, da ni yn diolch am waith Iesu ar y groes. Da ni'n diolch bod does na dim byd rhagor yn sefyll yn y ffordd o ni yn dod i fewn i bresenoldeb ti. Bod Iesu wedi gwneud y gwaith, bod y llen wedi rhwygo, bod ti Duw wedi rhwygo'r llen, mae'r keep out sign na ddim ei angen dim mwy. A da ni'n diolch am y gwaith, y poen, y loes. Nath Iesu dioddau mwyn i ni dod i fewn i perthynas efo ti Tad. A dwi'n gweddi am bob un o ni. Fydde di yn helpu ni, mae'r galwad yna, fydde di helpu ni ymatab i'r galwad, i agosau ata ti, i mynd yn dyfnach yn ein perthynas ni fel dy blant di, a ti ein Tad ni. Dwi'n gweddio fydde di helpu ni i ymddiried ynddo ti. I'r rhai sydd heb i wneud y cam yna o ymddiried am y tro gyntaf, am y gwaith ti ar y groes. Lle medrwn ni deud, sori,
am holl pethau da ni wedi wneud yn wrong, yn gwybod bod ti yn maddau ni. A dwi'n gweddio fydd wedi helpu ni gyd hefyd i ymddiried yn y pethau bach a'r pethau mawr yn bywydau ni. I trystio ti, Duw, oherwydd ti yn ffyddlon. Ac i ildio i ti yn pob rhan o'n bywyd ni, i dywyllus di. Oherwydd ti'n Duw da, ti eisiau'r gorau i ni, a ti'n caru ni gyda cariad perffaith. Diolch, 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 Iesu. Amen. Nawn ni gorffen trwy canu un can sy'n helpu ni cael ein meddwl am Iesu ar y grys. Os ydych chi eisiau sefyll, nawn ni canu. Wrth Iesu ar dy groes, a meddwl dangau loes, bryd unrhyw difrisio'r byd, a'r holl ogon, iantyn ddoi gyd, na ddim yn ddiried trafwydd byw, ond yn dangau difyniw, dy boenau di, a thfarwol glwy, gaeth fod yn frost i mi mwy. Dyma lle'r doedd a'r brynhawn, rasysau disgleirion llawn, milor unwen a'i angytun, yn prynu'r gilied i fi. Pwy allawenydd dan y nos, trist o